የምትረዳ ሼካ ነህ። በቃ ሼኩማ ከክያት ስታይል ያለው ሼኪ ነህ። ለማን ጭንቂቱ ቀለል ለውን ክሊነ ሊያውሪያ ሼካ ጎባ ቦኒዬ እንዴት ነህ? እስቲ ቪዲዮዎች የሚያውቅሽ ይመስለኛል። ፉለኬ ከነ ቀኔ ሚዲያ ላይ ያየው ይመስለኛል። እርግጠኛ ነኝ። እስቲ አርጌ ቲክቶክ ረት በጣም ነው የምታውቀኝ። በጣም በደንብ ነው የምታውቀኝ። ዋኑ ረስ ያርግ ፕሮፋይሊ ከነ አርጊናናም የሆነ አጋጣሚ ያየውሽ መሰለኝ። አረ በደንብ ነው የምታውቀኝ። ብታይ ደህና ነህ? ዲቆዬ አከሼ ቀጠበቴ ቆንጂ ነገር ነሽና የውጩ ማቼ ከፈራ አንፋ ጉደቴ ቦሌቲ ተተከወሊን ራያ ጉደቶር ቦፋ ወሊን ገድ ኡፍ ገዲሱ ተካሚቴት አዎ ሙዲ አልተመቸከም። አይ ስልሽ ላስታውስሽ ብዬ ነው። አከሲስ ያርጊና ሰዓት ይወይረት አሪፍ ነው ሙዲ በሬደ ረጅታ እኮ ናማ ወዛገብደ ማለ ወጣ ገባ ጀተ አማራጭ ይላለት ዲረ ከነረት አማራጭ ይላለት ገደበሽ ለማየት ሳፋ አብዱሪሸት ገነማ በሺሮሸት አልከን ቅጤ ሰዓ ጃንለ ጀቦሸት ገነማ ሱቢረትለ ከማሎሸት ኦሬ በቃ ከተወዛገብሽ እኮ ማለት ነው። እኔ እኮ እንዳትያንተ ነው ከወደስ የሚለኝ አቲዬ ቆንጂ አሁን ከረሪ ከነሲ ጃለዳን ጸይም ቆንጂ ነሽና እዚህ ጋር እርድና ግን እርድና እስከጥግ የለሽም ስልሽ ጥቆ መታ ጋራ ተኮት ያዳ አትለ ገራና ማራያ ጀመር የሮ ሄዱ ሲያርግ ጀኢትኒን ያደቤት የማን ጀናን አት ስማርቲ ዋንታቴፍ ጥቆ ስራይ ዋበበረደ ጀዴ ሲበርባ ደገሩ ኢነርገም ቷቲ በቃ በጣም አትገኝ ንፋስ ነኝ እኔ በጣም ንፋስ ንፋስ አከዘኝ እኔ ምልክ ሙዲ ነቲንግ ሜይ ቪዲዮዎች እስቲ ላይ ፕሊስ ላውረክ በእናትክ ቆይ ትንሽ ላውረክ ፈልጋለሁ። አይ ደስ እንዳለሽ ቪዲዮ ከወጣው ማለት ነው ማውራክ ሁሉ ነው የሚጠፋኝ። ግን እንደዚህ በቃ ትንሽ ባውረክ ደስ ይለኛል። ፈቃደኛ ነክ? ኖርማል ነው። እሺ ደስ እንዳለሽ እኔ ኢየሱስ ምን በጣም መጠበቅ ልኝ ነኝ። ዋው በጣም ደስ ይላል። አውሪ ሰገጥ ዋን ሰገጡ በርባዴ ሰገጡ እንደንዴት ሰገጡ ሚትኩ ምክንያቱም አላገባሽማ አላገባም በቃ ሰገጢቃ መብት ይቀብዳ ማንንም መርጠሽ ማግባት ይቻላል። አንተ አግብተካል እንዴ? አቴሩምቴ አንዱር ቢናታቱ እንጅርቱ እንዳለ ፋራ ናቸው። ዱርቢ አኔ ፎዱን ዳለኔ ይገና ሰማ እኔ ማለት ነው ልንገርክ እኔን አራዳ አርገክ አሉንም የሆነ ነማ ሰው ማመን እኔ ትቻለሁ ኡፍዩ ጁማ ብቻ አመና ያውኑ ሴቶች አላም ናቸው ሳክሲ ብቻ እንዳሉ ቁም ነገር አያርፉም። በእውነ ማምን ላይፍ ይርጊ ደግሞ አይሸውድሽም ታውቃለሽ። ሲያ ደመሌ የሆነ አከና አከሲንጀዱ ከናሚቲ ምንም ማውራትም አልፈልጎም ማቲ ማልጎታ አታገብኝም አንዚ በዚህ አና ጃለሌነ ቀብሲሱን ደንዴት ለምን ጋር ናሌተው እንደንዴቱ ለምን እንደመጣሽ ብቻ አውሪና ዋን ብራ ሰገቱን እንደንዴት አንተ ለምዶ ፍቅር ማለት እኔ ደካከምኩ ቺኪ ባይ ሞራሊቲ ጎዴ በቃ ደበረኝና ተውኩኝ ስልሽ በጣም እናንተን ስሜት ጠበቅኩ። ቺኪ ባይ አስረ ዱፍቶ የቻ ሞራሊቲ ጎዴ ተማማ ፈርዳ ካልጂ ጎደ ተፈቀጡ ማረ በሬዱ ይዳኒ በይ ኦኬ ገሪፋ ወላሂ ቢላሂ እኔ ታማ ማነርግን አማ ካካያ ተሰላፋማ ሙከ ቀበቴ ውዳንቲ ግዲ ጎጎይ ዱዘን ይዚኑ ጊጣኛተ ታከሲፋ ሞራሊቲ ጎዳ በይ አገደንዶ ሞራሊ ጎሪ ከዛን ተውኩ ገሪ ሜካፕ ዲበቴ ፖፖ ኬስ አከሱ በቡሌ ተማ አከ ሜካፕ ፖፖን ነከ ከሲት ስንት ቆንጆ አረኩኝ እንዴ ከሀያት ጋር አስጠላኝና ተውኩኝ። አደምጠኝ ከሀያት ጋር ብትሰግጡ ማለት ነው በጣም አሪፎች ናችሁ። ወሌራ ደምታ ዋም ከዚህ የተሻለ ሌላ ወሬ ካነዲሲ በቃ ተይ። እሺ በቃ አንተ ነህ እኮ ያልከው ሲትጂ በሰው ምርጫ አንደኛ በሰው ምርጫ አይደለም ማገባው እኔ ባንቺ ምርጫ አይደለም ማገባው በእኔ ምርጫ አታገባም። ግን ከማን ጋር ማች እንደምታደርግ እየነገርኩክ ነው። በማንም ምርጫ አላገባም። እንኳን በፋሚሊ ምርጫ ራሱ አላገባም። እኔ ለምን አማልቴ ለደማጅነኝ እንዴ ማርጬ እኔ ወንድ ልጅ እኮ ነኝ። አልመረጥም። መርጬ ነው ማገባው። ይኑረኝ አይኑረኝ
እዚህ ጋር አስተሳሰቧ ወርቅ የሆነች እዚህ ጋር መልክም ተራ ነገር ነው። ውበት ይረግፋል። ማን እንዳላች አከስ ነው የምፈልገው። መታስብልኝ፣ መታዝናናኝ፣ ተፍታ የምታረገኝ ቀለል አርጋ እቺን ዓለም ቀለል አርጋ የምታስበው የማትጨናነቅ ሆኒ በቃ እንጀራን ሆኒ ቅባን ነገር በቃ ቺኪ ቅባቲ ወይ በቃ ቅም ሆነች ቸከስ አንተ ሲጀመር ማለት ነው ጭንቀት ላንተ አይገባክም። ይሄ ራስን ማጨናነቅ ምናምን ላንተ አይገባክም። አንተ በቃ እቺ ዓለም ላንተ ላይክ እንዴት ልበልክ የሆነ በቃ እንዴት ውሃ ስትጠጣው አይ እንትን አይልክም አይደለ? አይቆረቁርክም አይደለ? እቺ ዓለም እንደዛ መሆን አለባት ላንተ። ገብቶካል? እኔ የምልክ ነገር ይገባካል? ግን ወራሪሽ ምናምን ያምራል እኮ እቱፍ ጭንቅ የተማለ ድምጽሽ ያምራል። አማርኛ እኮ ስለማለቅ አንደኛ አዳምጪኛ በፊት አርፍሻለሁ እኔ ቲክቶክ ላይ አጋጣሚ የሆነ ቀን አየሁሽና በቃ ዋው ይሄ ነቶሌ ዲሴ እዚህ ጋር አመሌ የሆነ ኢንጂዲ ሆነ እርድና እንደዚህ አይደለም። አማሪፋን የሮነት ጭንቃ ጅርታ አማሪፋ የሮነት ታሶፍቱ አማሪፋ በዳንድ እንደው እኔ ብዙ ቋንቋ ይጠቀማሉ። ቀጥታ አላወራም። እኔ አንድ ቋንቋ ቀጥታ አልጠቀምም። ፈርደጋሪቲ ሚቲያን አሳቱኮ አፋንቱኮን ተክ ብዙ ቋንቋ አኒ ዋን አፋን ቢራሌ ሲያሰው ደንዳ ወላይታም እችላለሁ። እኔ ሶማሌኛም እችላለሁ። ኦኬ አወራ እችላለሁ። ብዙ ቋንቋ እጠቀማለሁ። አካት የተሰን ሙዚቃ አማርኛ ያወራሽ ይመስልሻል? አሁን ሙዚቃ አላውቅማ መልመድ አልችልም። ባንተ ላይ መለማመድ አልችልም። ኦፊ ጀቴ በር ኦፊ ዋምባዬ ቃቃ ጀርተ እዚህ ጋር ኦሮምኛሬ አታፋን ኦሮሞዩ መረምቤት እንኳን አማርኛ ኦሮሚ ፈኒ እንደዛ አነ ከሲራጋት ሁሉም በርባር እኮ ነው ዳበረት ድምጽሽም ማሳመር ነው የምትፈልጊው። ለዚህ ጋር ድምጽሽ ስላ አናገረምታር አከነቲ ምያሳ በረችፈ እኔ ድምጼ እንደዚህ ነው አባቴ ስለማታቀኝ ነው። ስለተናገርሽ እኮ አይደለም አራዳ ምትሆኚ። እኔ አራዳ አይደለም ሲጀመር አታውቀኝም እንዴ አንተ? እሺ ቀላል እናርጎና ውጆሌ ሳቴት የተገልኝ እስቲ ንገሪ። እኔ ወደ እንትን ነኝ ወደ ገጠር ነኝ። የገጠር ነኝ እቴ ሜሬ የገጠር ልጅ ዞሮም ገጠር ነው። ሌላ ታሪክ የለውም። ሳይኒፍ ሲቡሲ የገጠር ልጅ ዞሮም ገጠር ነው። ሌላ ታሪክ የለውም። እሺ ዋና አይብስቱን ቀብዱ በቃ እዚህ ጋር አካኬቲ ከተማ ጎቴ ባዲያ ተፈጩ ኬቲ ገጠር ደይ እንትን ነኝ እንዴ? ለምንድን ነው እንደዚህ የምታወሪው? እስቲ ማከነ ጎት ማኑ ረጫ ባይተሽ አይወራም እንደዚህ ሼሚደ ኤቢድ እኔ ገጠር ነኝ። እኔ ብዙ ነገር ነው እንትን እዚህ ጋር ከናሚ አማርኛ ለን ከናሚቲ አከነትልም ወኖ እንትን አንቺ በጣም አያትና አንቺ እኮ በጣም ነው የምታምሩት ማለት እኔ እኮ እዚህ ጋር ማለት በጣም ነው የምትመጫ ሙዲ አይመችኝም። በጣም አሪፍ አከና እንደዚህ አይወራም። በቃ አራዳውን ማለት ነው። አከነት መልክ ሰራይ በቃ ጆሌ ከተማ ታቴ ለገጠርም ብቆ አይደለሽም አንቺ እንኳን ለከተማ ገጠር ነኝ ትላለች። የገጠር ልጅ ዞሮም ገጠር ነው። ወሬ ጎታ እርፍና ነው እዚህ ጋር ባሪት ለማን አርሲቶ አዋሲ ጀቹን በርባኔ ማለኔ ኤሊሻለው ማአት ነገር ነው ምልሽ ወላሂ ዋሲ ጀቹን በርባን አንደኛ አቅሻለሁ ቲክቶክ ረስቢክ አልፎ ነው ካና የዋትኮ አን መስልሽ እጥቆ ይዋን ሲቢኩ ነው ፈቃት ጥቆይ ባይታት ስር በፈራን ወሱለ ይረቲ ወፊቴፋ ጎዲስ ቆሰር በባይሳ ቡሪ ወደ ግማሽ ጌጃነሽና ጥቆማ ግማሽ ጌጃነሽ እኮ ሳኑማፍ ሲዲስ አልባን ነንሽም እንደውም አሁን ነው ባሰበሽና ያባሰ ሙሉ ጌጃ እየሆንሽ ነው። ጥቆ ተሻሻላ ዲመጅና ነምኒ አቲ ጀዝቡማቲ ባሬ ሞድ አካናም ጎረቲኑት ባሉ መነከና እርፍና እንደዚህ አይደለም አቦ
jambase tapasatu deemte kana as jala yaatee martiyeera. Naazonni kee nimeawa jechi ande yaa qaatalloo fi taqqanii ergi tiktok irra beekan. Oone cayyim nagar naante waan gabaaduu takka kubbaaya dirii takka waree gooti. Andoom as qayyasee mooraalitti godhuu deemuu barbaade iyyuu. Usaagir leelaa muudusti gabbaacha. Naayee xooriyama. Yoo turraa kaasii nagaa nama gaafadhachi konkaa eerboon halkanii nu goggolatee. Salam alaikum. Alayhi salaatu Sheikh Ayara Dalik. Eezaat ijoollee eezaat kan nurraa cuuf sirba nurraa cuufi ofii maa dhageeffadhu. Nyaalan jippaas allen nu qabna jippaas illee tiifi umamaraan qabna nyaa ራሳችን እኔ ራሱ ዘፋኝ ነኝ አውቃለሁ እኮ ዘፋኝ እንደሆንክ በጣም በቃ የገዱፍቴ ራሴ ነበር ማታል ሚቲ ገብታል አስገብቻለሁ ለምን ሙዚቃ ነው ትንበኒን አብሳተው ፊ ሙዚቃ ስላዳመጥኩ ነው እንዴ እንትን መጥቶ ነው እሱ ሴኒን ድሮ ነው ነብራ ደገፋቸው ጭራ ሼክ አና ሚቲ በር ኤዛት ጆሌዛት ኤርፎን አልከኒን ጎደቴ ኤልፎን አገነገው ጆሌ አርሲ ሼክ mataan kee mataa arbaati sinduqqu bu halkan eerfoon aganagau ofirra keetee ka rafte midhaan hizbin jippaasima keessa bulaa shawaayeen akkanaa kun huccuu baafatee jippaasii duubaan seenee sirbaa bula an fayyamaa akka fayyam fayya kanaaf biroon isiin hunda keessa jiba bar sheek amma kaadhee rafaan jiru sammaamee sirritti ilaalisitti mul'atu bakkaayyee eesaati arsiidha saahibi kana arginu kunka boottiin bishaan dhugu maal dalay daarsi de maal laddaan maanire dalagaan kee maanni barataadha moo maal gaarii oofta moo harri yaabbattee horii eeyda gaarii oofa lapheen si buutee miire rafi rasiyyuu lapheen si bu'aa bulte teetiifuu lapheen si bu'aa bule rafi riftii fudhadhu fardaallee waaqicii fardillee waa nyaatu horiidha ufiiteetillee rafi borillee dalaga akkaataami teetiifuu kaleensi buutee dhufte cubbuun na qabaansi waliin haasa'uu hin danda'u durriyyeedhaan gurbaa dalagaan qabuuti gaarii oofaa ooltee ani asirra waasiin jedhee rabbi waliin si walloluu hin barbaadu rabbi nan dhiisu an durriyyeedha dalagaan qabu. Assalamu alaikum. Mana tokko bultanii sila dimsiin keessan tokko alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sawa gara-gara waan taate sila akkam naga qabda? Kanumaan katabaa keessa oltee galtaa gara Yaa malee wal bira jirra maal taate? ijoollee isaati ishiyati Gobba. ijoollee isaati Ijoollee gobbaati. wallahi Wallahi maan hojjaa xaabuni. yuudii qabattaas Moodii miti. irraa qabe bakka sheekaa gubbaa waan ta'eef dhaalumma takkana Gaka maqama kana laaltee kana qabattee deemte andanii mamuun falligeeno alaalaa ta'uu fi akka kiyyaatti faaraa mo'urraa su achi limmate araadaami faaraa maa ta'uu hin dandeettu faaraa ta'uu nu sammuu nama barbaachisa maqama keessan hin booni baraasee nagar kuraa isoo warqee aadamqim baraasee istaayil nuur maqama keetiin jiraadha bakkuma itti dhalatteen boon istaayilii makeetiin boon bakka ufumaa keetii zannaacii ta'e ofirratti indamuudu manoora yaaqitaal ilma dhiiraatii meet sinta inassawallee annii waliin dulloomeeni dasta naanaa adiidha argunni naanaa adii
ijoollee daa'ima ijala ciisaar marti jala namni dhibbi nama 1,000 jira namni 1,000 kunu fooloo na godhame namni 1,000 kun ishi fooloo argu ishi Sheeka. takmaachawallo nee takmaachawallo fooloo argu namni 1,000 kun Sheeka fooloo gobbaa argu hedduu si nyinaa jaalladha. sigaalis raabbatanii Guddaa akkami? maalitan dastaa maal Hedduu si jetta jaalladha sheeka gobbaa. Hedduu si jaalladha sheeka gobbaa goota keenyaas hin jedha. Qabni kan kee ashoofni kan kee bexaam dasni jedhee jira. Itti nuufuu fi qabsoon kun akkanumatti hafuufuu jala santeenee taaptaabiif sheerii ittiin taphachuu jirra. ijoollee isaateeti Adaabbaa. Arsii. dhalataa isaateeti Ijoollee arsiiti arsiidhaan. walirraa du'a arsiin rabbuma haadha walirraa du'a gimmaa inni arsiin du'a walirraa du'a baale badda kana martu arsi maar arabannaatti garii qoda deemu yamanii deema anuma arsii na gootan kabiraati himiyan anuma arsii na gootan arsi wallahi asan sodaadha ani san sodaadha ofirraa maal sodaadha beeta anummaanuu akka arsii ta'ee namne arsii otoo naan jettan melaan waliin achi nutti hin dawwalin jammarte amma kunoo hin haffa akka waan namni asirraa leenca wayii argatu wayii mata fooloo nama hin goone nutti hin dawwalin leenca wayii argadha ammaan adda walaa ooltan bannaati kunoo abaaboo lama abaaboo 5 namni naa kenneer maal godha abaaboo Gashi, salamu alaikum. minaana isbino nutti hin dawwalin bilook illee isin godha barbaade waliif salaamatullahi wabarakatuh alle shabba ilaahi jibbaata qabsoo bannaati jibbaata qabsoo allesh kooseen himes yaadee iraayyuu si bannaati wallahi nama gaariidha sappoorti nama gootaadhati galatoomi ante qumna gara ammaattaa ante yasoo qayyan akka namni qayyaramu barbaadda lazaanu muttammacha በቃ በሰው ደስታ የምትደሰት ልጅ ነው አንተ አቲ ያገባነ ዲሴቲ ባንናሉ መተ ጎዳ ከነለም ቤታ ኤስ ቦሱ ማሉ ኦሪ መኤጋ ቦስ እቴ ባፈቴሬ መቃት Ara ኦሪ horii መረ ቦስ አለቃሲ ጎዳኒ ኦሪ ረት ኦቶማ ቆጡ ቦሱ ቢንጀቴ ኤበል ኤሰሽ ያከነቱ Bero. ዴሮ Ya. አሲቤካ Ansi ፕሮፋይሊ ከከነም ቤኩ ጀደ ሴራናይ ሚካሺ Ya ijoollee beerooti amma garuu beeru hin jiru. wannoodha kan profaayiliidhaan waan hin keemneef profaa sookoo aggaataam numa ammarta zanandoo dhufa andanyaa mircaadhaan seensisu bakka mara oromoo na jala jirtu marayyuu seensee walumaan warra gannee bahudha taphanneetuma akka qumna garii beeku qumna garii nutti hime ka waa baratu nu jala qallima keessaa qumna gar iyyaa baannane maalii kana sartaree amma wannoodha bishooftii jirtaa wannoo ishee wannoo deemte Switzerland. suudii jirtaa kofoleen kofolee ma deemte yoona suudii jechuun kofolee maar Switzerland. ardi ishiyaa yaa Switzerland jira. Sheeka. Switzerland Wallah. jira. safara kamin ati roobe hamza moo maalii abraarisi moo maalii kana gara zeebalaati moo teeknika moo tootaalii kannini moo Deebala. eebala Deebala. birrii nu ergi kaa birrii kattoon nyaannu bomboliin of dinnicha achiisaniin beeytaami Ara rakkoon qabu malee sheekaa hundinuu. Timmachanyaalle wallahi. birrii dinnichaa nu nyaannu nu kenniisiin jedha birrii kattoon nyaannu eegaa ala jiraatte rakkoon qabu jedha Ara ka dinnichaatii miti malee diimaa deemta malee kaashi. antee wannuudha wanni akkanuma nu fitaa qaxaroon Qaxaroo miti malee keessaa wal ani si beekaa garuu Ati nan beektu garuu an si beeka. Ati kana beektu kaan hin beeku wallee. viidiyoo Waan na keefu natti fakkaata.
nagaa qabdaaree turtee yaabi alaa kana maalii kana achitti maalii kana tisme maalii kana wannoo kana hunduufne illee shiidhii sisuu ayi xayyeeqamannaa bakka nagaa qabdaa miiree nagaa wallahi alhamdulillah ala kulli alhamdulillah wanna alhamdulillah tare maaltu jira maaluma ay wallahi maal sinaa jedhu barbaadama miyaan follow godhaa jedhiin ummata kana tooloo barbaadda yaa innaa sillee keessaan taasisuu barbaada kiyya rakkoon qabu kiyya rakkoon qabnu fooloo barbaadde fooloo godhaan